Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijja beci zoruri hodin hobolla házir ói age. Onorar foila cúruttún Gazar mazé onorar hoilam de ar aguwa dui din age onorar hóbor no banai, dui din age onorar hoilam. Toi illa ek din, dui tin mane 72 góntar bútore illa Gazar mazé zor tuan loiyóre beca beci giya uggwá zibá solibo, borabor solibo. Toi onorare Gazar hálot hoiyum ar West Bank or babute kessú hoiyum. Yar bade Iran edde ar házir Sudan or babute ekkán special report asé, ahirottú onorare hoiyum. Toi en foila cúruttu onorare Gazar babute zin hoiyum hoire, er bútore bái en foila cúruttu hon beci dhoóñr sintar hóbor óilde bái en Gazar mazé onorare zibá hoilam hotá, yá borabor óiye bái en zibá report failam, Gazar mazé zor loiyóre, boiyar loiyóre beca beci hótara gorí báiye zibá zoriya bái en zor donor zoriya sórot de ar endilla illa boiyar bonor zoriya zin bánga gór ókkol asé, onorare video deháiyum, gór ókkol báñgi de, honnín gór zin damage óiye de gór ókkol asé, mani adá bánga adá Israel hamlar zoriya honó boitta gór mani tiya dekí diriya, thunir uore honó boitta tiya dekí dilla hodin gór asé, inor mazé boiyar baijje gór báñgi, onorare video deháiyum. Toi bái, inor zoriya total manúic endilla report mutabek 14 zon lóti Folostini manúic mara giyé, er bútore tin zon lóti gura fuain asé bái. Tin zon lóti gura fuain mara giyé 24 góntar bútore. Toi mara giyé de ín kiyólla hoilé gór ókkol zin damage gór accíl, ín bángonor zoriya de ar sórotor zoriya. Toi bái, zin gura fuain mara giyé tin zon, ín óilde gura fuain, ín óilde sórot bordac gorí no fare de. Ín Gazar mazé ibá zor, hótornak zor ókkol diye bái, zor ibár mazé beca beci thánda ókkol foijje, mane zoror fúañti Gazar mazé faní ókkol uiththé, ze manúic ókkol theng bañdí bañdí táikke de asé, ére faní ókkol uiththé, onora sóbi mazé soiya. Toi sóbi mazé onora zin sáf gorí dekkór, onora sosai hoddúr theng guñça eddókor eddók faní mazé goli giyé goi bái. Toi bái, endilla gorí zodi dóilla bái, hondilla thánda óibo hon lage. Ar ei Israelottu onora report soiya, Israelottu endilla shelter ókkol beca beci golto no der, golto no de. Ar gom hosuwar ókkol golto no de, ar agor report mazé hoilam añí, gorom hoor na hombol ogaira golto no der Israele bái. Toi Israele golto no de óile Gazar mazé endilla heavy, endilla beca beci zor ókkol de óile, toi Gazar hálot hondilla óibo onora report no saire ar hotá loi buzi faire onora, yar age zin hotá hoilam, ín loi ehón onora zin sobut dekór, video sobut onora deháiyum hoi, onora dekór de asé, ín loi sáf gorí buza zar ehón Gazar mazé ki hálot ín soler de bái. Toi onora so, Gazar hálot beca beci hótornak level or hótara ói zargói bái. Onora so, arekkán report or mazé hoódde, Gazar mazé endilla medical point, mani endilla dabai ocúd tura mura zin gorí fare de medical point asé, endilla sairgán lóti medical point mazé faní goli dhufi giyé hoi report or mazé hoór bái. Onora arekkán report zin dekór, yián mazé hoódde. Buijjó né? Toi endilla ehón Gazar mazé hár ekkán sis bondo ói zargói bái. Medical dabai ókkol de endilla ze sis ókkol asé, zin medicine or point ókkol asé, mani boddo boddo hospital to nai ére. Toi cóñço cóñço zin ki ókkol bainde, illa dabai ókkol baçibólla buli, dabai ókkol dibólla buli, honó boitta zeddúr fari kucíc gorí duwa. Endilla dabai, dabai de, endilla da sairgán lóti point illa ki ói giyé, illa beca beci mani faní goli zoriya dhufi giyé goi, zinor mazé ehón ham honó dabai ocúd gorí no farer manúic ókkolore. Endilla ói giyé goi. Toi bái, Gazar mazé hás gorí beca beci 2 lak, 2.5 lak manúic ókkol ehón aijjó foijjonto displace. Displace mane tara honókka gór nai, tor nai bái, tara eddúr asmanor tole, zobinor nise. Tara mane dinor raitta neçer dóri asman dekír. Uottú sal nai. Honó boitta buijjó né bái na, endilla gorí táke de 2 lak, 2.5 lak foijjonto Gazar mazé manúic ehón already duk fadde asé. Toi argún honó manúic zun asé, honó cánti fadde no, argún zun asé, inor honó boitta ekkán tel faluwa. Onora zin theng dekóra, endilla honó boitta theng fai, inor mazé táki farer. Aijjó foijjonto 2.5 lak manúic foijjonto bái, onora báfo sai, aijjó foijjonto zodi tara uottú theng udda no fa de óile, onora tarar hálot hondilla bezor, mane onora eggúa antas goró. Antas goró, onora theng asé de inor dóri fui giyé de óile. Buijjó né, endilla ódde óile. Toi bái, zin gór ókkol asé, hár ekkán Gazar mazé gór, ekkán góror mazé Israel hamla no gorí nai. Toi endilla gór ókkol zin damage óiye de asé, gór ókkol boiyar zoriya, ín báñgi de onora video ibá soiya. Toi onora video ibá zibá dekór, ibá gór yián báñgi foijjé. Toi iín foronor zoriya manúic mara giyé. Toi onora báfo sai, Gazar mazé manúic ókkol duk fadde asé, ar ítara gór iín golibo né? Gór iín endilla gorí báñgi de óile bái, óito fare manúic tin zon mara giyé, óito fare e zore boiyar mazottu basibólla acá loi gór yián goille. Zinor zoriya manúic tinnúa mara giyé. Buijjó né bái? Gór bángonor zoriya, thándar zoriya manúic gura fuain mara zar. Thándar gura gura zin baiccá ókkol thándar zoriya mara zar. Toi manúic ókkol zin thándattú basibólla buli óre hoiyóre illa bánga sura gór ókkol asé, inor mazé gole goi de in boiyar bazar moto in bángi gór bángonor zoriya yá manúic ókkol mara zar. Toi onora uggúa antas goró sai bái. Gazar manúic un Israel honó hamla no gorer de no, Israel in e time ot hamla gorat asé, zinor zoriya sóñc zon manúic aijja daily mara giyé bái. Toi onora uggúa antas goró sai, Gazar manúic un hondilla hostor mazé, onora añí hon torika loi buzaitam. Ki hána fina loi duk far, ki hána loi, faní loi, hosuwar loi, zor loi, boiyar loi, Israel hamla loi. hon torika loi buzáitam onora óiya bafo, onora uggwá sinta goró. Te onora ki gorí faribá? Onora sirif dua gorí faribá. Onora dua gorí faribá, onora cúndor gorí hár thaimor mazé onora dua goró. Onora dua goró, Gaza onora zeddúr faro eddúr goró, onora tui moille fusár goró dóile onora hoi faro fán, buzzó né báiyain? Tuáñra ki goijjó Folostin manúic ókkol, engori giya gorí onora hoibá de, añára taralla dua goijjílam. Yían óile hoi faro fán onora báiyain, misá mari no tákiba, Folostin manúic ókkolor halot ín zin saiyóre onora dua goríba hár thaimor mazé. Yad goríba báiyain, tarare hár thaimot yad goríba. Tara beca beci hostor mazé, beca beci hostor, onora buzáibolla kessú nái báiyain. Beca beci hostor mazé Gazar manúic ókkol, hás gorí ehón zoro boiyar loi eriyó, ar Israilor hamla loi hár ekkán torika loi beca beci hostor mazé Gazar manúic ókkol. Te báiyain, sirif Gazar mazé halot ín soledde no, onora só Israilor torfóttu West Bank or mazé endilla raid goródde thaimor mazé, West Bank mazé goli goli raid goródde IDF ókkole, endilla raid goródde thaimor mazé onora uggwá zibá cúndor za hoicá fua dekóra. Israilor torfóttu e fua ibáre gireftar goijjé báiyain, ibáre detain goijjé. Te báiyain, onora bafo sai, mani Israilot honó hosúri gorá no foré. Mani ítara Folostini de yían, mani ítara Musolman de yíanolla bóli, ítara Folostini de yíanolla bóli ítara hosúrban. Ítarattu honó hosúri gorá no foribó, ítarattu honíkkare marai no foribó. Honó Israil Yahudi ókkolore galali goré de no, Yahudi ókkol IDF ókkolor honó hélaf kessú hoó de no, kessú goré de no. Ítara sirif Folostini de yíanolla bóli yían hosúri diyé ítarare. Tuáñra Folostini kiyólla? Tuáñra Folostini kiyólla? Folostinot asó kiyólla? Táko kiyólla? Yían ítarar hosúri ya. Folostin manúic ókkolor hosúri ki? Tuáñra táko kiyólla? Tuáñra zogói honó mikká sári zogói, noóile illa gireftar gorát tákim, illa marat tákim, illa ziyólot diyat tákim, ar ziyólor bútore yó marat tákim hoi tarare zulum ín goródde báiyain. Noóile illa gura gara honókka onora fúinno né gura fuain, 12 bosór za, 13 bosór za endilla fuain honó ziyólor mazé onora honókka fúinno né. Sirif Israilor mazé Folostini manúic ókkolore diyé de, Folostini gura fuain ókkolore ziyólot diyé de, gireftar gorí de endilla asé de báiyain. Te onora bafo sai, illa zulum soler fán lager West Bank or mazé yó. 10,000 foijjonto manúic sirif Israilor ziyólot mazé asé, cót decót manúic Israilor ziyólot mazé Israile mari félaiye. Ziyólot mazé zulum gorí gorí mari félaiye ziyólor bútore. Ar zin eri de manúic asé, ziyól bosór furaile, e manúic cúnor sokol ar siyara gar bori dekíle, buzzó né báiyain, hograni aiyé fán, endilla gorí zulum goré Israile ziyólot mazé. Gar mazé ettór illa ekkán ettór uggwá sóiñt dana fán zaga gom no raké báiyain, zulum goitté goitté tin gorí félaiye, illa hoicca hoicca fuain, illa dobos dobos manúic ókkol gola de. 25 bosór, 23 bosór, 12 bosór bade eri dile, 6 mac bade eri dile to manúic zai endilla let ói zagói. Endilla zulum goré, wacca tirecca, sirif zulum o zulum, honó bát faní nái. Te endilla zodi aró 20-25 bosór táke dile hoilla ói zagói fán lage. Onora zodi fuaibá zibá dekóra, hoilla cúndor za fua. Ítara zodi sirif zodi 2 mac bade zodi e fuagóre zodi eri de, e fuagóre, mani e fuaibá no sinibá onora. Endilla sokol ói zaibo fuaibár. Kiyólla bát faní tiras kessú no dibo, zulum goríbo aró. Te báiyain, onora Israile endilla gorí zulum goré de, ziyólor bútore zunore dóre, zunor honó hosúri dito nái. Unore endilla gorí zulum goré de óile onora bafo ya. Te báiyain, Israil edde Amerika miliyóre sirif Gaza mazé de, West Bank or mazé ín goré de no, Lebnan or mazé onora só report or mazé ar sóbi mazé só báiyain, Israile Lebnan or mazé beca beci dhoóñr, dhoóñr dhoóñr hamla ókkol gorér báiyain. Aci foijjonto lagatar gorát asé. Te báiyain, kintu onora hoóde main yián to beci zoruri hotá hoiyum Lebnan or babote, onora kiyal gorí fúniyo. Ki zoruri hotá yián hoilé, Amerikar torfóttu Lebnan or zibá officially government asé, ibáre 3 mac somoi, 3 mac somoi diyé de hoódde, 3 macor bútore zodi Hizbullah gurufore zibá asé, ibárttu hátiyar zodi hári loi félai no faro de óile, Hizbullah gurufor manúic ókkolor mani selendar gorí félai no faro de óile, Hizbullah gurufore zodi bángi mani toba gorí félai no faro de óile, hátiyar loi félai no faro de óile Hizbullah gurufottún, Lebnanor governmentor zibá añárar torfóttu tiañ foicá di modot gorí, zin añára hátiyar ókkol di de así, añára bilkúl bon gorí félaiyum. Ar Israile beci dhoóñr dhoóñr hamla ókkol goríbo, Lebnanor uore aró dhoóñr dhoóñr hamla ókkol goríbo, inor zimma Amerikaye loi no faribó. En hoiyóre bái, Lebnanor zibá officially government asé, ibáre Amerikar torfóttu beca beci dhoóñr dhomki diyé, keén hoi diyé de, Hizbullah gurufore zodi hátiyar félabai no faro de óile 3 macor bútore toré ki no goijjum, tiañ foicá loi modot gorí ar hátiyar ókkol di di no diyum. Yar bade Hizbullah, Israilor torfóttu beci beci dhoóñr dhoóñr hamla ókkol goríbo. Inor zimma, etunor mazé Amerikare bisar no dise, Amerikaye gorí no faribó, en hoiyóre bái, Amerikar torfóttu zibá Lebanon officially government asé, ibáre beca beci dhoóñr dhomki diyé bái. Hás gorí fúañti fúañti Erakore beca beci dhomki ókkol diyé, zin Irane support gorí illa group ókkol Erakot asé, inore yó hátiyar ókkol félai di félaibolla buli ore, Erakor government or ata, Erakor government zibá asé ibáre pressure banar Amerikar torfóttun, zin Iranor support group ókkol asé, inore hátiyar félai di félaibolla buli ore. Tó bái, añí onoráre Iranor babote hóbor ziyán hoóir bái, yíanoré yá hoiyúm bái. Házir bái, Donald Trumpor torfóttu Iranore dhomki diyé. Donald Trump or torfóttu Iranore domki diyé de, keén hoi domki diyé de hoilé, Donald Trump or torfóttu hoódde Irane zodi añáráre no hoiyóre, añárar loi mocora no goríyore, añárar loi deal no goríyore, añárar loi deal no goríyore zodi nuclear program zibá asé, ibáre zodi cúru gorí dóile, étun mazé illa Amerikar torfóttu cúndor uggwá mani ki goríbo, mani añára noiya goríyore Iranor uore hámla goijjum, en gorí mani Donald Trump or torfóttu domki diyé. Íle óile Amerikar loi deal no goríyore ki gorí dile, nuclear program cúru gorí dile. Amerikar deal goilleyó nuclear program cúru goittó no dibo Amerikaye. Buijjó né? Etolla bóli Iran Amerikar loi nuclear ar missile or babote honó hotá hoibolla razi nái Iran. Kintu Amerikar torfóttu bola zoriyore Iran loi hotá hoibolla kucíc gorer. Irane hoódde añára hotá hoi faijjum, añára uranium de, nuclear or babote de, ar illa uranium zin asé, nuclear or bana de uranium, inor babote de, añára zin añára ballistic missile ókkol banai de asé, zin lamba duro foijjonto za de missile asé, in duni ginore uranium, Amerikar option de, Amerika, Israel ar Europe or option ki? Iranore hoódde tui nuclear bana de uranium zin asé, inore homai fela, in no barais, inore nuclear banai fela dilla gori no barais. Foila lombor, dusra lombor mazé zin ballistic missile ókkol, lamba lamba zin missile loire Israel or loi fa duwa bai, indilla lamba missile ókkol asé, in no banais. Direct Israel or support or hotá ina, Israel or support gorer de, indilla, mane hondilla gori Israel or support gorer sobai. Israel or lok fa de dudun missile ókkol no banaibolla hoódde. Toi tarar option in, Irane hoódde añára inor babote hotá udda no hoiyum tuáñrar loi. Ki no hoiyum de? Irane hoódde uranium or babote de ar ballistic missile ókkol zin añára dhoóñr dhoóñr takotwar ballistic missile ókkol banai de asé, zinor babote tuáñra no banaibolla bóli hoódde asé, Amerika de Europe domki de de Israel asé, inor babote añára hotá udda no hoiyum, tuáñra domki do, iya hamla goro. Hamla goro de hamla juab dim de. Moille moijjum de. Añára yar age beca beci commander ókkol ar scientist ókkol mara giyé, sirf kiyólla mara giyé de, uranium olla bóli bai, nuclear uranium re ladde ar missile olla bóli beca beci mara giyé, sar mottu aró mara zaibo de, kintu añára missile or babote de ar illa uranium zin asé, nuclear or bana de uranium, inor babote añára hotá bilkul no hoiyum. Ekkore iyan saf saf juab de, juab dile kintu Donald Trump or torfóttu aijjó foijjonto lagatar domki ókkol de asé, hondilla en hoiyóre, Israel, Irane zodi añárar loi ki no gorí, hotá no hoiyóre zodi program cúru gorí de, nuclear program, añára Iran program ziba goríbo, nuclear site ókkol mane toiyari gorí banaibo, inor añára hamla goijjum noiya gorí, en gorí Donald Trump or torfóttu domki diye Iranore. Toi ben, házgi onora Sudanor babote hóbor ziyan hoir ben, iyanor hoim. Házgir ben Sudanor babote hóbor ziyan hoir hoilde, UK r torfóttun, British or torfóttun Sudanor sairgua commander, sairgua dhoóñr dhoóñr commander olla buliyóre, illa UK r torfóttu ki goijjé hoilé, endilla sanction lagai diye ben tará sair zonor uore. Sanction lagai diye, ki hoi sanction lagai diye hoilé, itarar torfóttu mane endilla crime goijjé against Sudanese civilian, mane Sudanor civilian or hélaf, civilian or hélaf crime ókkol goijjé. Buijjó né ki goijjé? Crime goijjé. Íin olla buliyóre sair zon dhoóñr dhoóñr commander ki goijjé? Sanction lagai diye bollok. Íin honikka zaile óile ítarare ki gora foribo? Giraftar gora foribo. Ítarare endilla ki gori diye? Sanction lagai diye, bollok lagai diye ben tará uore. Toi ben tará íin or zori hono forok foribo de no, tará de zulum gora tákibo. Onora hoi faro ehón ICC court ottu de arrest warrant bair gori bade ehón Netanyahu fura duniya agagura berar. Buijjó né, miyol ainga lai nele miyol ainga agagura berar. Ehón ben, zin ki ókkol asé, sanction laga, bollok laga, arrest warrant bair gora, ín ben ek hodin mozak boni giyé goi. Ín yar age ki goitto de ben, yar age zin time accíl inor mazé hono ekkán zulum gore de dec óile bekkúne hélaf, bekkúne eddík gorí iyanor hélaf action loito ben, ehón endilla no. Ehón ben, ehón duniyar mazé dhoóñr dhoóñr gunda fañs zon asé. Buijjó né ben, ere gunda fañs zonor mazé, ere gunda fañs zon, e fañs zonor borator mazé hodin hodin dec ói giyé. E tarare gunda e dui zonore ere hodin dec niya, o gundare ere hodin dec ówa. Toi ben gunda ókkol zin uore dhoóñr dhoóñr gunda ókkol asé, ítara óile solade gunda fañs, fañs gunda hoi din honne bana, zin fañs veto power ola dec asé, fañs nile fañs gunda bái na. Ehón Amerika, Israel re support gorí basai félar, illa Bormare China de Russia basai félar. Ó ki no? Endilla zin hóraf dec ókkol asé, buijjó né bái, ín zodi onor support, onolla buli haz goródde óile, onor faidalla haz goródde óile, mesal Bormaye Russia de China r support ot haz goré, tarar faidalla haz goré, onolla buli ore Bormaye zilla crime goríbo gorók, China de Russia basai félar. Toi Amerikaye Israelore zendilla genocide gorer Filistini manúic ókkolore hoibar nái, fura duniyar muntu hondilla saf saf genocide ókkol gorer, zendilla añárare goijjé, añárattú aró házar guna Filistini manúic ókkolore lamba cómot lóti gorí gorí aiyér. Toi bái, aijjó foijjonto honó ekkán faisala gorí no fari, kiyólla hoilé Amerika bor gundaye basar. Ehón Cainar de Racia ziín e gunda gune haré basar, Bormáre basar. Buijjó né bái? Te endilla endilla zodi basa cúru ói giyói ehón, tóile honókka mamala faisala goitté beca beci muckil ói giyói. Ere suaring ó ham no gorér, sein sein ó bollok ó kessú ham no gorér bái. Mozak boni giyói bettún bisar fura duniyar mazé. Te bái, aijja hóbor loi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te bái, yián to din din video ekka somosya loi banai no fari, ocánti de ar ekkan age haz gora foijje. Te onora video ze banai bare share goriba, support goriba, subscribe goriba, bec kom óile comment ot hoiba. Assalamu alaikum.